Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko tu kwalite de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn de in atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Masiki lai en de masa abasiki de ma abmoni. Nou voor de gek, aan door voor de keer. Je moet ook zo voor mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerki man. Luku kulturu TV traga. Milobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bun traga onat me si sa. Ma mek demante ko ang voorbeeld na uno mo te uno na man panel jar. Kulturu TV. Kulturu TV, weer met een nieuw gesprek en we zijn hier voor CHM. En wie CHM niet kent, dan CHM op de hoek van de Dr. Sophie Redmondstraat en de Steenbakkerijstraat. We zitten hier met de heer Donk. De heer Donk hebben we al eerder gehad in een interview. Maar we komen weer op bezoek om even wat vragen te stellen en om te kijken wat zijn mening is omtrent de zaken die hier zo gebeuren. De heer Donk, welkom in ons gesprek. Het is nieuwjaar, we hebben je nog oudjaar volgens mij als ik het goed heb. 27 of 28 december heb ik u gesproken. En hoe is uw nieuwjaar tot nu toe? Als ik met die vraag kan beginnen. Nou, boy. Luko, eigenlijk wil ik geen Nederlands meer praten, want Nederlands is niet. Het lijkt gewoon easy en dat. Tita kan je dat mij verstaan. Maar dat je want pisi baga Congo fu. Hoe kan je blakas maar? Alas mij na kondre ja, wins even over. Maar luko mino leer, ai bisam se konja. Sabiere luko me anoma sa uko kosiere of sa de sandati. Ano tak fredere of sa. Maar if this masap tak dem confudere. Dat betekent dat also er want deze reflection says that you make you stand taki me one no maar make me stand taki last mission wa ma sanina shell dat pe over oli santu ama dat referigeri maar ja mine mooi aan de santi maar me she talk so direct we go mesar des masa ap fi na 60 minus ap fademan eset afang net fu dem ma osang maar bijna tem lukas aan luku minus ap if na trubakatu want dat luku ja di bakan na mi luku Facebook di mate to. Misschien toe agi in een container. Sana model zeep zijn naar container. Heb ik ook gezien, het wordt geïmporteerd en de man takina. Hoe de ernst toch na mi ma? If money not there toch. Oh no kan go big spend up. O samsa de mau de no. Maar mino sap if mau de ja. Mino si gevaar in een container di siere. Tax mau de. Maar if na de man kan de creëer fus mau konde of if die bypass er hoor, tak yo doen aan nangau. Ja, maar kies mij big even dit ook. Heb je het over dat voertuig? Saan de Tapahaven, bulletproof en dergelijke, wat ze aangeven dat het waarschijnlijk voor de president is ingekocht. Ja, toch maar, lukuno, mino tak de san no boom, maar nogide konde de sande ja. Futak ai wo ab de sandati. Dat non tak de ma tra praxeri, lukuno lekfa, luku ube de man be barbou dat dictator san ni barada. Asa mesi we go rechten disi, na dictator toru de no. Sumatra mano fene bun família mame chorunu ne masa sanito se jeugd bepaalde santu na de masa nya luku na dat de mai takitok na pe nya na de mandati se nyang dape ade mandati erigere kos unu kan de lek fa we takiso wan o dos fa alibi de sonu de so ala mai pina dos alkon de masa ne wat anala mai pina ya watu masa ne pina to ah de mandate abe bung wala le fama be dagnasial do ene pina ici luguja sma de sai pina tok da you termino oliver mi kritik tak ane gobung dayos dape wana Facebook de mij doen. Ano trasani. Dadelijk like via social media, de kan go luka interview ondrosi. Na zomaar de mij kosi. Terwijl if kritiek no de, na daaruit je moet leren. Als je no fight of against, hoe pot ik ba nou be wani? Ha? Pesa, pede man desa, fade be karasani. Le man jay klaar mi jay na kondre boy. De man be abdesani faye karasani di le man be guades ma oso.
verkiezingscampagne? Ja, maar van mijn bekaren te man bek. Meet the people campagne. I meet the people. Meet the people de mij gonya ba mi baka da patapsi. Dat be gunu ere ma usap sawe do ere. O de kisa volk da baka dati dang. Yesi no de na wurit ma sa nepsa. So meshen. Want de bepaalde man dat je mensen de mijn loon tek ma school toe. Wat zei je? Oké, inom kosi. Toch? Oké, is mooi waar. Maar mensen dat ik bepaalde kritiek liever. En ik wat ik de man. Maar sabi to, maar je mag verstaan a frustratie voor de man, dat de man ekosi en dergelijke. Want je weet, je moet brood op tafel zetten. Dan moet je zijn dat ik mij frustreer. Atrama, lukulik van mijn eigen zo. Je ziet van je actie met de vraag. De minot dat nog een Nederlands aan. Lukulik van je actie met de vraag toch? Na travasi. Atra porte blakka boy sa esani. Daarom kom begin naar de nieuwsman voor Sranang. Of a woman no mo say waka. Plus you ayu messi moro furu na atrama nadi. Lukuja. Fossi in alle de regering tanga bouta. Je bent de man bego optimaal tap de regeringsleider. Nanga den minister. Maar minister is aan moro. Woman no mo messi dape. Nou want de man asat hun die staan man van a programma van man dat ding. Wan shashat wang. Meneer Ganesh, ja. Man, dat wan messi kan de inajari. Sana san eigenlijk. Dus na beide man beide de sani no. De journalist of de van elkaar de station no. Ja. Yes, Je hebt staatszenders en particulieren. Het is allemaal de zo. Want als jullie gaan de regering, dat je kon volk, je kon actie afvolk. Afvolk de gefrustreerd, anomie, afvolk de gefrustreerd. Dat je ook kon, want ons afvades mijn jang, tras mana waloro ko de mij tramai leleni, anomie, nee boy, met tegen des mij leleni, maar ino masa bitok. De masa abembuna de mandat no taki, ama abembu amai libi gewoon. Iya toch altijd met tegen ama sabe buno spang. De goeie niet nagesproken, want tal lang boema de niet toe. Is dat toch? Maar, nou leuk van mij sorry toch. If na zo. De man no maar. Dadelijk again, leuk van bijna leuk van tak ja, bijna de ko interview. Laat me bon, ben ik tak bijna in afko interview bi boro wat beetje leuk. Dadelijk de bij vindt dat je van in no kan takkie. Nou toch. Die atrama bij de vorige, dan mogen leuk van de mij vorige. Die vorige bij de. Tupak draaien bij de straat. Alap cisani udah strati. Jamin not militair. Next ministry, hoe klaar ik ben. En had je dit verwacht in het jaar 2023 dat we zo'n sterke slag of tenminste zo'n druk zouden krijgen op ons als samenleving? Want BTW en niet eens, of tenminste precies binnen een maand, hebben dan de verhoging van de olieprijs met bijkans 3 SRD en op. Isabi, je verwacht die 2023? Oei. Maar boy de man beloof leg in sana leg in natelo mi da sapsa da telo lere be si leg in de man telo ba bi si leg in bitelo isa bito na abo volke be si is tak boy u de wat drukken be do legere ya bif tak fasande o de mi de wat drukken mi na sapsa na drukken sam de mam de wat drukken an mi wife here mi ano money man. Mina hosel man mes ko mi moni mi mahor mi e de lohtu watra e mi no so mi no nyang wan e wis mi woro ko dok mo gi wan to yantak wan def may ben tak ay hosel ad de malesi antak de malesi so dame day im leg des ma uit plus wan pisitu you kan de leg fa you tro you interviewer da you tranga in you interviewer do mi na ko boro fento ana mi mek mis reposo mi tap tak lukuno mi lip mis koro tok of sang kan de mi be gwas ko do body wan tra posi bakatu to ma ay gom luku a found me kik ba dat in mi hairstyle mi saptak mi ching mi mek tak ay no bue apasi samigo anom go struggle isabi to em mi refi mi sa struggle teng sanik ba pe mi de janu nu de mi pa moro era dus wis pades mai den da ay de no spa mi de na model ba Wat Donk, wat denk je dat misgaat bij deze regering? Ik denk dat ze bang zijn om initiatieven te nemen, behalve initiatief bij je druk afvolk. Je poer money uit afvolk, maar ik bedoel, de man taki tijdens bouters om een opsigolin money. Isabi, nu lenen ze. We hebben ook gezien dat ze hebben geleend. Maar moesten ze dat eerder hebben gedaan of moeten ze vasthouden aan het programma van IMF of de man kwam morotra optie? Moeilijk van mij tegen je, de regering zijn minder want taki, men want ziet dat oplossing.
Maar de minister oplossing. Sanegwa wansi no mo. Oplossing je bij ons. Kondrem dirai. Kondrem komba kata pa relax so betaki. Luku upsa tu yari ba. Luku tai bere to. Luku jai. Dema kong oke ai. Me ba luku la lek fa ex-president finishan bede. Ha? Afolok tai? Ya, tai bere. Ma baka dati isi alolo bige lolo to. Ma me ala lisi de mai takasem sani daki. Tenol lek. Magelek tamatak tenol lek. Boy. Agelek we gwa dunguru we dede. Iya, tenol lek ma we go dede. Titak tenol lek. Dat Messi tak apa seteng. Isabi dok. Dat na Messi. Wan ube ada ma feti upuru. Pada me bodul fantak ti feti puru ti kong. Na im clear im set natures. Maar mino sabiere fa understanding fu de partijen sa moksi kawang de boere na kanena dati tuere. Wan mine begrijp situatie na kondre en dezelfde lukuja de mai kisu jai na kondre mi bre efstra na man no koni afer kisen jaso do no kon nooit moro. Wabif kon koni bepaalde sansa de mai gebruik de issues te verkiezen tijd. Dus had neuro komorere. Tayo ko give money ang desandat. Yo give money tide. Ano mi era nooit mi tek money fu nooit wa maere. Mino danga desandati lek fatra mai play lek de mai kon fet ga folok. Ai, abaka dati dabe yeshi de mai wa partij. Bedeng oh. Na dat beda Messi. No tok you kon fet ga folok mabaka dati ide partij ikis bigi uroko. Ha? Trama mino akarne trama serefi sabe a partij. Te arkinu nu de pa mas dong. Naf dat de ma be feti. Fugo de directeur fu gevaarlijk presidape. Isha tori tok. Teo taki de mandat bangau nu. Mino karne wa teo karne de maurak. Ma mino karne ma de masa sabi. Ha? De ma feti do pur bauta. Manu bepaalde de man de directeur ik de mais pangayu. De ma bangau nu to na dat de man be feti amba de man no be de ina posisi dati. Ma afou sawe meki alde tenure regering ali sanat go ulo pur masa bede. De potwa mang sano sa am go bigi opnieuw. We gaan telkens zijn we aan het begin. Daarom akkoord is net draai. Te waan regering neem over dat we pot nieuws maar bakken naar de nieuwsman naar de bepaalde post. Ah nee woko. Zijn er met Holland de ma de wan camera. Nou wan model de mij dit ook. Wie is van atrama apartheid teki toch? De man heeft petit, de man heeft sani of god de fight de serefi. De man heeft fight de serefi. Maar ja zo. Messi de man no me kande wansi if na coalition no sumana ashwaki wa coalition no opposition no de man no mataki de man da serefi be mesar de man mina ma forsta sana assembly so objere You know ma forsta ma assembly. Het is niet 1, ik zie 2 tot 3 al protestacties die aangekondigd zijn. Er zijn verschillende mensen die het zullen organiseren. Fa yeshi awending dati. Awending dati, daarom ik ga pastor de wagi bijeko. Omdat die lek pa de wataki de bas dog boto. De baf mit this dog boto. You can do say you want. Look like me tak ja. Na de man ma do mines, mi no kos no man. Dus mine fregi de sandi. Mi mak taki. Mi no kos no man me tak freg. Maar de baf bi dis dog motoere. Wa bi wakti te ate doro. Iya toch. Dus na so wa yo ka strati so opsa. Mi no sabi mi dat no. Mi aja mi de. Mi a strati strati mi dek ba. Suma ka strati ma luku me luku. Ik heb niet gezet. Mi no poti. Isabi toch, dus dan mi na rustig mim luku sego. Ti no pot wasa im luku sego. Eigenlijk mina bangi mi de. Mina bangi mi de. Mina mandu net ma bangi mim ge mim do luku e fay go. Maar a kritik mus ma lever. En wis da mi egi man, wis da mi be pot de man toch, mi be abib mi mus lever kritik. En da asan disi a mentaliteit fusranan dis min no lobby. Wie is iedereen aan de ma iu? Kutak yang ada mai draiwa. Wan na lek regeren na sem lek table draiwa wen krito. Oké, wan fobe. Ja, de man die wan presi of we draiwa presi sama. Toch? Da you know do asamu. La temi tegi de wak moto eta orga. No.
Ano so asane goto. Une set libiso. If anego mitegi you that you must go hairstyle a model dati. Ano fet we feti. What me look ya. Pa de man so na be. Mi na mabur de man. Mi na mabur de man. Na ano dagi level critic. E fa be go bun. Ine dagi boko felom mi ja. Ino boko ja tak ai a kondre drai. Kan di boko mada iwan goed. Ja bedankt iwan boen sting. Yes tak ai go ere luku ai. En nou dem na man sorry not ja. Wil jij af van deze regering of zeg je de mam draai anu para boto? Wil ik af. Boy, if de basiko baka do trangay. Do if de bak bidisko baka tok do tranga. Bilo legi if de basiko baka na de ma trangay. Of sranamang lobe so tag ay. When ya pina mamus konju money nanga desan dati paket. No, ta otewo yo uroko. Família me aristong alasad bedu tigel ano skate me koti. Da mino man ko wakti wa ma kon juk money gimi. Of mim go apresi go begi ala di ane uroko toch man. Yo tro begi man. Da say den kom sa. Ada keren de regering le do sa de wan nga yu. If we tango in a system disi e de langa nu nomo so mo nu wani. Wa me luko sana ma luko sambe de dapeto. De ma oro sa na Florida. Ja my jugo im luku so disi esi. Ga je so blijven, zo ga jullie blijven. Wat da uno wan mek uno set kondre moro. En plus mi hoop dat we potisma no inako uno ko potman level. Mijn naam ne wan takier. Donc, donc we zitten in het jaar 2023. Giyu, if Tamara de man kan gwe of him liep de man komita 2025 da uri kan af nga de man. Want de man taki wins ipur de man, I talk, wins ipur de man sumayo poti baka. Sumayo pot baka. Abe dek batag. Da wins ap atrap panaf de le fautaki, le fale man wani, ma wabukon man. Sabi dok. Ano fight today. Asana no, isa me luku fuja asra na man. Aya NDB, de may wan feti. Fusa ya feti. Jawe tang, abir man nga bi vrouw. Iya sabi dok. Mga ya bir mga da mga ine feti. Mata bastrati. Osa watu ba, de may feti ya NDB. Tolo do sa, de sa de tel. Iya tel for kise straight na wang na lekwon so is a straight. Iya dok man no ekta feti. Dos da with iya dok na stunt da we dini. Ai. Aba kadati. Mga ya wa ere na sumay dry kontra dat we luku. May fanego enkel da ala de man asre filek fe apis be fu be. Ala man asre musman kontaki. Mane de maus do ama de may dry moro unu. Wa unu libento u mek de man tek ala sani akisu moy. Frana masref na noti. Akisu moy. Ala shuleri. Wat zou je boodschap zijn naar deze regering? If de mama drive par botomoro boera mek de masetere. Maar if no man papa me begu no era nga le speki fase fa fulo maseti lot duenga uroko. Asa not that it talk. If you sitak ino maseteng. Ye fi want to lazy. Mga ja, wes do jama ma aba firi tu. Kan if ma abo pun firi tak no. Plus de man kon gi uitleg. Dat betekent ook nog een FVD programma. Niks. Dat betekent de journalist voor jasranang lek fake strategie to dat mi la so de mai kon. Da mino voorhit of zo. Maar wat ra ma voorhit dat die aksa mo asani. Je jatra ma beta kik bato. Lo do sani amalati no de. Ai lo ja tape herfesi. By Frede amatak mai badre kama de mau chira man. Ano mina sa kontra diskono no de. Ama sabi taka verkeer sana di. Mino atak upa mameleki uit. Ama sabi taka basuka to. No pot mi bebeki, no pot mi luguja. Ama sa take edondo sani. Na maskara me teja nunu de saja bay frede pote pesta doro. Abatak abay kis badreke. Tina roko pe famang. Ala a directeur. Yere? Mine Tina roko pe fama a directeur se bedrijf ma alade. Dat met hij wordt dat ote akoni zo wafesi. Ane uroko. Yunus refe creëer wallo don sani. Mami sa de mai creëer. Mino tak na rasa ter of na dat de mai du fu vetanga us refi. Denk je dat donc de laatste vraag. Denk je dat het kan escaleren richting PA regering di Sego?
Als jij als bestuurder dingen creëert om mensen over te brengen, toch? Tot vechten, dan heb jij dat gedaan. Want, dat met de isi, laat mij taka, milayanga den barra. Isabi toch. Mi kan chega bigi oso. Want de de meisje lolo jaso. Daarom ik ineman, daarom ik toch serana uno demoro ina. Dus uno de nooit. Hoe ben je zes? Onafhankelijk. Hoe bondruba maar. Minus af zijn de de man tape. Een soort partij zijn de meisje. Als dat e frustreer a volk. De man heeft begrepen. Zie dat sinds de man bij haar alles maar kon maar nee we tijd prati. Wat denk je uiteindelijk gebeuren? Dit is maar feti toch. Ja toch anomi. Anomo feti. Drama deze idolo. Voor artikel no. Boy, en mi chai go na de maf mi toch. Dus tani baraf mi na bigi oso anga bakamet dong. Mine gis pantori. Dan you know man kon creëer a soort sandati. Tak yo me ku feti. Ane woro ko dana watra le fa de ma tak de may setek bak da de ma to ko feta ko. Ma de baf jas refi. De dis tari ma jano ka no man doing. De ma no doing tu. Mi le nga de ma ondra woyo. Want taki on the streets hebben we geen ruzie. We zijn gewoon, maar look to say de maar het doe alsof het trobi. De man en mek asane soort konso plus de Facebooks ma. Ja want tu understand ni brada mi no sap suma des maere mek des ma da stop aso sandatiere. Te was my taki and the minister man na Holland de ano jade de me checking tem si no me luku direct Mate mo lugu na me stak ici le fa me tag jaso bijvoorbeeld even bule go lugu suma kosmi ano wa pasi if de ma kosmi ala tem solis de ne kosi de si tak do ino faya bar en mi se va le ka waf de du begi fast ni sane et mi te eerste masa kosmi na ka kere a boy potegi te na mama wa fro pichen direct tu tak se di no kompa mai snap ja de kon koseng kosi ta Facebook na utranga fu dati uwaka ko na ma vesi de te ama se wantaki mina danga podcast sane we de Facebook e kosi unam kosis ma as mij tak ver recht toch mi man dat if je no wantaki dat geef geen antwoord laat het gewoon plus alas mina tax mam ko power meer of santa Facebook ano pasan met takiere we tak fu akondre anego if the man is ma setting bau setting maar fu no ma setting ye firi ini atitak ino ma setting papa me begu anga woro ko ko pur habaka hansku pot baka uno duengi uno go portfolio ki wan problem sa o hebi isabi tok. No, dank u wel ba gesprek na lange tijd. Isabi if you be bar. Eigenlijk yun na nooit no bar is man na Holland as ba. Talk adja mi wan tan talk mi no manok inoka sumaus don na be ino ma lomi puro et mi kondre. Fa lomi puro et mi kondre. Ja ku bati beri to ku deres ta ka sawe duere. Mine prat no as ma ja mino mek mino plus me lugu mino ano prat du bem isa e boy alibi sa bem deja e gelok to. So ma de mai tak multi etnis sanjare. Mi ne si multi etnis echt etere. Mi bri multi etnis jara te lai money. De efe soort follow ki waja. Ma so la ngay de na porti libi jaso. You de innocent multi etnis lek fay wani potekawang. Pe open was this fro. Misi manangas ni fro ja blaka boy may rikata ka masker. Nak nasa na mga biere concessiere, u de eres tekere. Misap sa metakitog, maku normas refi you no fe na project dati say wani. Isi? Daily tap dati mino tak pi wan de sort fro to ma me leki uit van libide. Na so alibi konto dat multi etnis no deja. Want if you go in Bopalo, Alama fenserefi. No go dape. Ika go dai lagi de ma potip ci blogi ina alisi. Ino wiki tamara mate poro. Bicap dape dati. Diwa go pur boy sani oso. Da ga pot blogi the player. Sumada sa sana belau na Firo dan. Nou, dan gaat die zo tapping Donk. Zo hadden we hier ons gesprek met de heer Donk VCB. Hij gaf zijn statement omtrent het gebeuren nu in Suriname. En zoals jullie weten, daarna olieprijs oppo afgelopen week met 3 SRD meer. En daarom heb je nog daarnaast de BTW van 5%. Wat is bijkomen kijken. We houden u op de hoogte en subscribe Kulturu TV.
Dag komen, want Holland. ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look op je nieuws. Culturo Yusu. Pas de vastrat is respuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuw. Culturo Yusu. Pas de vastrat is respuntu. Suriname zo een hele clan. Maar go depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies, gambotaki on the right place, different colors. One stage, go, be alo vegro, be la fu I guess that I go.